Seng mo datang kapa? Ko ada katong itang. Dong dua pung hidung sama. Dong dua pung hidung sama. Jadi sapa yang mama mo suruh datang ini, mama? Sapa mo suruh datang? Sapa yang seng parna datang dari mama? Opi deng ini saja. Opi deng sapa yang seng mo datang? Opi, Uce deng, Uce lai. Opi? Oh, Opi. Sapa lagi, mama? Mama ada bae-bae. Sorry. Hah? Mana dia piring namanya ni, Zoe? Oh iya, muka dingin skali sapa e?